Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Radio Vannin. Shoh jiu Abbyr Shen Reesht lesh meeryn 'sy Ghaelg ass claareyn Radio Vannin. Agh lhig dou insh diu mychione reddyn nagh vel ayns shoh. Cha nel shin dy cadjin goaill stiagh meeryn ass traa dy liooar, vees goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin er AM 1368 fastyr Jelune, eddyr 5 PM as 6 PM. 'Sy claare shen ta shin ronsaghey ny naightyn as cooishyn yn laa 'sy Ghaelg, as t'ee ry-chlashtyn rish shiaghtin lurg jee goll er skeeal-lheiney trooid ynnyd echey Radio Vannin, my vees shiu credjal On Demand, as shirrey ennym y chlaare shen, Traa dy Liooar. My vees shiu credjal er Podcasts er ynnyd echey Radio Vannin, ny mast' oc nish ta fer enmyssit Bodaghyn Boghtey, as ta Phil Gawne as Adrian Cain ry-chlashtyn, as ec y jerrey ta Phil loayrt rish John Wright, as shen lieh oor ooilley 'sy Ghaelg. Ta Phil Gawne goaill ayrn marish Simon Clarke ayns Goll as Gaccan fastyr Jedoonee eddyr 4 PM as 6 PM. Ta caid diu clashtyn shen rish shiaghtin trooid On Demand, as y cheayrt shoh ta earrooyn as focklyn 'sy Ghaelg ry-chlashtyn, choud's va Simon as Phil jeeaghyn er feailley çheet nyn jiarn. Agh cha row co-hekse son ny focklyn, shen yn oyr nagh vel ad ry-chlashtyn ayns Abbyr Shen Reesht y cheayrt shoh. Agh palçhey dys symoil mychione y kegeesh ommijagh 'sy chlaare shen neesht. Kiart dy liooar eisht, cre vees ayn? Well, shoh dooin Jamys Jeheiney, as she Daniel Quayle t'ayns yn teyrlan. Ta shiu geaishtagh rish Jamys Jeheiney. Jamys Jeheiney er yn 16oo laa, Mee ny Nollick. As cre ta shiu er ve jannoo yn çhiaghtin shoh, shoh shiu cur fys dooin er yn duilliag Facebook ain. Er y chlaare fastyr jiu, nee mayd cloie Cre'n Çheer, as nee mayd cloie Kianglaghyn Kiaullee, myr dy cliaghtey. As mannagh ren shiu cur stiagh nyn freggyrtyn foast son ny gammanyn shen, bee caa eu, as ta shiu geaishtagh rish Jamys Jeheiney. Yn çhiaghtin shoh chaie ren shin cloie Cre'n Çheer, yn ghamman ayn ta mish lhaih magh tree leeidyn mychione çheer ennagh, as shegin diu ginsh dou cre'n çheer mychione ta mee loayrt. Lhig dou lhaih magh ny leeidyn un cheayrt elley, as hee mayd vel eh er çheet lhiu. Earroo nane, cre'n çheer ayn foddee shiu feddyn yn villey shinney 'syn Oarpey? Cre'n çheer? Cre'n çheer ayn ta 790 ellanyn? Cre'n çheer? As earroo tree, ayns cre'n çheer ta kiare çhengaghyn egoal? Nish, smooinee mee foddee dy jinnagh peiagh ennagh geddyn shoh, agh dy firrinagh t'ad ooilley feer mychione ram çheeraghyn er-lhimmey jeh'n fer mychione yn villey shinney 'syn Oarpey. Nish, cha row fys aym mychione shoh roish ronsaghey shoh, ga dy row mish cummal ayns y çheer shoh keayrt dy row. She Nalbin t'ayn. As t'ad gra dy vel yn villey shen mysh 3000 bleeaney d'eash, ny red ennagh myr shen, er lhiam's. Yeah. Yn villey shinney 'syn Oarpey ayns Nalbin. Nish, nee mayd cloie Cre'n Çheer reesht, agh lhig dooin smooinaghtyn neesht er yn ghamman ren shin cloie yn çhiaghtin shoh chaie. Ren shin cloie Kianglaghyn Kiaullee, as bee mayd cloie shen reesht, agh, yeah, cre yn chiangley eddyr ny h-arraneyn shoh, ren mee briaght? Shoh yn chied fer. Shen The Christmas Song, liorish Nat King Cole. As eisht cheayll shin shoh, Happy Christmas, War Is Over, liorish John Lennon. As yn trass arrane cheayll shin, va shen shoh. I Wish It Could Be Christmas Every Day. As dy jarroo, she shen yn chiangley, yn Nollick. So, jeant dy mie da dy chooilley pheiagh ren smooinaghtyn shen, as foddee shiu cur fys dooin er nyn smooinaghtyn er y duillag Facebook ain. Lhig dooin cloie yn chied gamman ain son yn çhiaghtin shoh. Shoh kianglaghyn kiaullee, ayns shegin diu ginsh dou cre yn chiangley eddyr tree arraneyn. Yn çhiaghtin shoh chaie cheayll shin Nat King Cole, John Lennon as Wizzard goaill arraneyn y Nollick. Agh cre yn chiangley eddyr ny h-arraneyn shoh? Shoh er unnane. Arrane er unnane. As shen Journey lesh yn chied arrane ayns y ghamman ain, kianglaghyn kiaullee yn çhiaghtin shoh. Nish, cha nel eh feeu prowal dy gheddyn kiangley gyn daa arrane. So lhig dooin geaishtagh rish yn nah arrane shoh. Shoh arrane liorish Queen. Arrane er jees. As shen Queen lesh yn nah arrane ayns y ghamman ain, kianglaghyn kiaullee yn çhiaghtin shoh. Well, er lhiam's dy vel shin er n'gheddyn dys yn traa ayns y chlaare raad lhisagh shin lhaih magh yn chied leeid ayns y ghamman ain, Cre'n Çheer. Cha nel yn ghamman shoh feer chramp agh cha nel eh aashagh noadyr. Yn çhiaghtin shoh chaie cheayll shin dy vel yn villey shinney 'syn Yorpey ayns Nalbin, as dy vel 790 ellanyn eck, as kiare çhengaghyn oikoil. Nish, yn çhiaghtin shoh, cha nee Nalbin mychione ta mee loayrt. My vees fys eu cre'n çheer mychione ta mee loayrt, cur fys dooin er yn duillag Facebook ain, as bee ny leeidyn ry-akin ayns shen neesht. So, yn chied leeid. Ta 80% jeh'n thalloo ayns y çheer shoh sleityn. So ram sleityn. 80% jeh'n thalloo, shen sleityn. My vees fys eu cre'n çheer mychione ta mee loayrt, cur fys dooin er yn duillag Facebook ain. Nish, va shin cloie Cre'n Çheer, as er lhiam's dy n'aue eh cur diu leeid elley. Dooyrt mee hannah dy vel, cre yn earroo v'ayn, 80% jeh'n çheer shoh jeant ass sleityn. Nish, cha nel agh daa heer 'sy theihll ta jannoo ny smoo olliveyn na'n çheer shoh. Cre'n çheer mychione ta mee loayrt? So, ta 80% jeh'n thalloo ayns y çheer shoh sleityn, as cha nel agh daa heer 'sy theihll ta jannoo ny smoo olliveyn na'n çheer shoh. Shen dy ghra dy vel ad gaase as gobbragh orroo er aght mooar, yeah. Cha nel agh daa heer 'sy theihll ta gaase ny smoo olliveyn na'n çheer shoh. Nish, my vees fys eu cre'n çheer mychione ta mee loayrt, foddee shiu cur fys dooin er yn duillag Facebook ain, agh roish shen, shoh yn trass arrane ayns kianglaghyn kiaullee. Arrane er tree. As shen yn trass arrane ayns yn ghamman ain, kianglaghyn kiaullee yn çhiaghtin shoh. Shen Fleetwood Mac. Ren Christine McVie va goaill arrane ayns yn phossan shen geddyn baase mysh kegeesh er dy henney nish as ta mee er chlashtyn ram Fleetwood Mac er y radio lurg shen. Agh er lhiam's dy vel shen yn chied cheayrt ta shinyn er chloie red erbee liorish Fleetwood Mac lurg shen. Ansherbee, my vees eie erbee eu cre'n chiangley t'eddyr yn arrane shen, yn arrane Queen, as yn arrane Journey, foddee shiu cur fys dooin er yn duilliag Facebook ain. Ta shin geddyn paart dy reggyrtyn nish as reesht veih Bobby Bob, as t'eshyn red beg boirit nish nagh vel peiagh erbee cur stiagh ny freggyrtyn oc er yn oyr dy vel eshyn cur ny freggyrtyn echey stiagh. Er lhiam's nagh vel shen kiart, er lhiam's dy vel sleih ta geaishtagh rish Jamys Jeheiney feer phaitçhagh ny keayrtyn. As, yeah, v'eh doillee, cha row sleih, cha nel wheesh dy leih jannoo ymmyd jeh Twitter ny laghyn t'ayn jiu. As er lhiam's nagh vel dy chooilley pheiagh ren geaishtagh rish Jamys Jeheiney as screeu stiagh er Twitter er ghleashagh foast dy yannoo ymmyd jeh Facebook ny red erbee. Agh, yeah, hee'mayd foddee dy vel eh feeu Jamys Jeheiney prowal Twitter reesht as fakin vel peiagh erbee gansoor ayns shen. Agh, my ta shiu coontey ram jeh'n chlaare shoh, t'eh kinjagh feeu rheynn ny postyn ain dys nyn gaarjyn, as foddee adsyn cloie ny gammanyn shen, foddee lesh fockleyr eer. Cha nel craid çheer ro doillee lesh fockleyr. Ansherbee, yeah. Ta shin dy kinjagh lhaih dagh freggyrt dy çheet stiagh, agh mannagh vel shiu freggyrt, cha nod shiu cosney veg. So, shoh, shen yn public service announcement aym mychione shen. Ansherbee, va shin cloie Craid Çheer as Kianglaghyn Kiaullee. Shen yn arrane s'jerree veih Kianglaghyn Kiaullee, so lhig dou just cur cooinaght diu cre ny h-arraneyn ren shin clashtyn ayns y ghamman shoh yn çhiaghtin shoh. So shoh yn chied arrane reesht, just dy chur cooinaght diu. Shen eh, shen Don't Stop Believin' ec Journey. As yn nah arrane, cre shen? Lhig dooin fakin. Shen Don't Stop Me Now ec Queen. As yn trass arrane. Shen Don't Stop liorish Fleetwood Mac. So, my vees fys eu cre yn chiangley eddyr yn troor dy arraneyn shen, foddee shiu cur fys dooin er yn duilliag Facebook ain. As er lhiam's dy vel shin bunnys ec jerrey yn chlaare ain, agh cha nel mee er chur magh yn trass lead ayns yn ghamman ain, Craid Çheer, foast. Va'n chied lead dy vel 80% jeh thalloo yn çheer shoh sleityn. Yn nah lead shen nagh vel agh daa heer 'sy theihll ta gaase ny smoo oliveyn na'n çheer shoh. As cre yn trass lead? Mie dy liooar, lhig dou ginsh diu. She ta 300 laghyn grianagh ec y çheer shoh dagh blein. Nish, my vees fys eu cre'n çheer ta grianagh erskyn towse as feer ram sleityn ayn as cha nel agh daa çheer 'sy theihll jannoo ny smoo oliveyn na'n çheer shoh, foddee shiu cur fys dooin er yn duilliag Facebook ain. Nee mayd lhaih magh ny leadeyn ayns yn episode shoh çheet, cha nel fys aym cuin vees shen. Agh er lhiam's dy bee Boirney ayn lurg yn episode shoh son yn Nollick. So, shen eh veih'n episode shoh, ansherbee, jeh Jamys Jeheiney. Mannagh vees episode ayn yn çhiaghtin shoh çheet, nee'm cur seose ny h-ansooryn ec y traa cheddin er yn duilliag Facebook ain. As vel eieyn erbee eu son yn straid 2023 jeh Jamys Jeheiney? Vel shiu laccal fakin gammanyn çheet er ash ren shin cloie bleeantyn er dy henney? Foddee dy vel shiu laccal cloie Quoi Mish reesht, ny Cre'n Arrane, ny Cre'n Choraa, ny fer erbee jeh ny gammanyn shoh, ny foddee dy row shiu coontey ram jeh'n spoonereyragh Jay-Eoin ren Jamys O'Meara bleeantyn er dy henney. Well, cur fys dooin er yn duilliag Facebook ain, as nee mayd shickyr dy vel ny h-episodeyn ayns y vlein noa eer ny share na ny h-episodeyn ta goll magh ec y traa t'ayn, agh cha nod mayd jannoo shen fegooish yn cooney eu. Gura mie eu son geaishtagh rish Jamys Jeheiney yn çhiaghtin shoh, as hee'm shiu ayns yn episode shoh çheet. Claare elley vees goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin, Jamys Jeheiney, eddyr 5 PM as 6 PM fastyr Jeheiney er AM 1368, as cheayll shin Daniel Quayle ayns shen. Ayns Claare ny Gael, 'sy veer shoh jeh Dracula liorish Bram Stoker, ta'n Olloo Van Helsing as yn fer-lhee John Seward coardail dy vel feme er cur fuill gys Lucy Westenra. As ta John Seward ny saa as ny stroshey, as ta eshyn dy chur y fuill echey, myr shoh ta jannoo aarloo. Agh, kiart er shen, ta crank er y dorrys, as quoi t'ayn agh fiancée Lucy, yn Onerail Arthur Holmwood, as ta eshyn lane arryltagh dy chur fuill dy hauail e ver-neen. Ren Arthur siyraghey dou, as eh gra ayns sannish jeean, "Jack, va mee cho imneagh, ren mee lhaih eddyr linnaghyn dy screeuyn, as ta angash er ve orrym. Va my yishag ny share, myr shoh ren mee roie sheese gys shoh dy yeeaghyn er my hon hene. Nagh nee yn dooinney seyr shoh yn fer-lhee Van Helsing? Ta mee cho booisal dhyt, mainshter, son çheet." Tra va shilley yn Olloo er jeet er hoshiaght, va corree echey er y vrishey stiagh ec lheid y chray. Agh nish, choud's v'eh jeeaghyn er y chorp tramylt as va enn echey er y tarrey myr dooinney aeg lajer va jeeaghyn dy lhieeney magh ass, ren ny hooillyn lonraghey. Gynleaystey, dooyrt eh rish dy trome-chooishagh, choud's cheayn eh magh e laue, "Vainshter, t'ou er jeet ayns traa. T'ou as graih da nyn ynnyd veen, t'ee moal. Feer, feer voal." "Cha nee, my phaitçhey, ny jean goaill orts myr shen." Son haink eh doaltattym dy ve glass as hie eh sheese ayns cair as eh bunnys tuittym neeal. "T'ou uss dy chooney lhee. Foddee uss jannoo ny smoo na fer erbee vees bio, as she dty chreeaght ta'n cooney share ayd." "Cre foddym jannoo?" vrie Arthur dy feer chaanagh. "Insh dou, as nee'm eh, y vioys aym she ecksh, as yinnin cur jee bine jerrinagh y folley 'sy chorp aym er y son." Ta çheu feer aitt ec yn Olloo, as dod mee veih shenn tushtey cur enn er y vun jeh 'sy freggyrt echey. "My vainshter aeg, cha nel mee shirrey ort son wheesh as shen, cha nee yn bine jerrinagh." "Cre vees ry-yannoo aym?" Va aile ayns e hooillyn as va'n towl stroaney foshlit echey er craue lesh jeeanid. Hug Van Helsing battag da er e gheaylin. "Tar ort," dooyrt eh, "she dooinney uss, as ta shin feme dooinney. T'ou uss ny share na mish, ny share na my charrey John." Va Arthur jeeaghyn dy ve er shiaryn, as hie yn Olloo er liorish soilshaghey magh ayns aght kinjal, "Ta'n inney aeg ayns stayd olk, feer olk. T'ee feme fuill, as shegin jee geddyn fuill ny geddyn baase. Ta my charrey John as mish er chur y coyrle ain cooidjagh, as ta shin er-çhee jannoo ny ta shin gra rish caghlaa folley, dy chur veih cushleeyn lane y derrey yei gys cushleeyn follym y jeh elley vees shymley er y son. V'eh fo John cur y fuill echey, er son ta eshyn ny saa as ny stroshey na mish." Ayns shoh, ghow Arthur my laue as ren eh craa ee dy lajer ayns tostit. "Agh nish t'ou uss ayns shoh, t'ou uss ny share na shinyn, shenn ny aeg, ta labeyragh rour y theihll dy smooinaghtyn. Cha nel ny nearaghyn ain cho kiune, as cha nel y fuill ain cho gial as shen ayd's." Hyndaa Arthur da as dooyrt eh, "Dy row agh fys ayd cre cho maynrey yinnin's geddyn baase er y son, yinnagh oo toiggal. Ren eh scuirr veih lesh sorçh dy hoghtey 'sy choraa echey. "Ghuilley mie," dooyrt Van Helsing. "'Sy traa nagh vel foddey ry-heet, bee uss maynrey dy vel oo er n'yannoo ooilley er y son as dy ghraih ayd urree. Tar nish as bee dty host. Nee oo cur paag jee un cheayrt roish my vees eh jeant." "Lurg shen eisht shegin dhyt goll, as shegin dhyt faagail tra ta mee cur cowrey dhyt. Nagh abbyr fockle rish y ven-ainshter, ta fys ayd er yn aght myr t'eh ecksh, cha noidyn da grean ve ayn, veagh fys erbee er shoh, myr shen. Tar ort." Hie shin ooilley seose gys shamyr Lucy. Ren Arthur rere seyrey tannaghtyn çheu-mooie. Hyndaa Lucy e kione as yeeagh ee orrin, agh cha dooyrt ee veg. Cha row ee ny cadley, agh dy firrinagh v'ee ro faase dy yannoo yn eab. Ren ny sooillyn eck loayrt rooin, va shen ooilley. Ghow Van Helsing kuse dy neeaghyn ass e phoagey, as hug eh ad nyn lhie er boayrd beg ass shilley. Eisht ren eh mess dy droggyr cadlee, as lurg da çheet gys y lhiabbee, dooyrt eh dy ginnal, "Nish eisht, Yindyr veg, shoh dty vedd-shin. Iu sheese eh myr paitçhey mie. Jeeagh, ta mee troggal seose oo dy vod oo sluggey sheese eh dy aashagh. She." Hug ee eab er as haink eh lhee. V'eh cur yindys orrym yn traa son yn droggyr dy yannoo urree. Ren shoh dy jarroo cowraghey magh roshtyn ayns yn unnid eck. Va'n traa jeeaghyn dy ve gyn jerrey derrey ghow Sabine toshiaght dy veekey ayns ny farvoillyn eck. Agh fy-yerrey ghow y droggyr cadlee dy hoilshaghey magh e niart, as huitt ee ny cadley dy trome. Tra va'n olloo jeant booiagh, hug ee eam er Arthur dy heet stiagh 'sy çhamyr, as doard ee eh dy chur jeh e chooit. Eisht dooyrt eh neesht, "Ta kied dhyt cur un phaag shen choud's ta mee cur lesh y vooar harrish. My charrey John, cooin lhiam." Myr shoh cha ren fer erbee jin jeeaghyn er, choud's ren eh croymmey sheese harree. Hyndaa Van Helsing dou as dooyrt eh, "T'eh cho aeg as cho lajer as cho glen ta'n fuill echey nagh vel feme ain er sheeley magh fibrin assjee." Eisht lesh bieauid, agh lesh saase jarroo, ren Van Helsing cooilleeney yn oppraid. Choud's va'n caghlaa folley goll er, v'eh jeeaghyn dy daink red ennagh gollrish bioys er ash ayns lhieggynyn Lucy voght. Trooid baanid Arthur, va bishaghey, v'eh jeeaghyn dy row boggey soilshean magh. Lurg tammylt, ghow mee toshiaght er çheet dy ve imneagh, er son va coayl folley jannoo er Arthur, dooinney lajer myr v'eh. Hug eh dou eie er y çhennid agglagh va jannoo gyn ourys er corp Lucy. Ny ren shen, ren faase Arthur, cur urree er-chouralagh ayns purt. Agh va eddin yn olloo soit, as v'eh ny hassoo as yn ooireyder echey ayns e laue, as lesh ny sooillyn echey jeerit, nish er yn surransagh as nish er Arthur. Dod mee clashtyn bwoalley cree aym pene. Lurg tammylt beg, dooyrt eh ayns coraa vog, "Ny bee boirit er chor erbee, shen dy liooar. Gow kiarail jeeaghyn, gowym kiarail jeeish." Tra v'ooilley jeant ass harrish, dod mee fakin wheesh as va Arthur jeant faase. Hug mee kianley er e lot, as ghow mee greim er y reih echey dy chur lesh ersooyl eh, tra loayr Van Helsing, gyn çhyndaa mygeayrt, t'eh jeeaghyn dy vel sooillyn ec y dooinney er cooyl e ching. "Ta'n graihder dunnal er-lhiam toilçhin paag elley, bee echey ny shegin." As er yn oyr dy row eh er chur kione nish er yn oppraid echey, ren eh kiartaghey e chleayshag gys kione y hurransagh. Choud's v'eh jannoo shen, va'n boandyr keeayll doo velvet, v'eh rieau jeeaghyn dy cheau mygeayrt y scoarnagh eck, kianglt rish shenn vuckle diamond hug y graihder jee, tayrnit seose beggan, as ren eh soilshaghey magh cron jiarg er y scoarnagh. Cha ren Arthur goaill tastey jeh, agh dod mee clashtyn tassane dowin dy ennal tayrnit stiagh, ta fer jeh ny aghtyn ta Van Helsing braghey ennaghtyn. Cha dooyrt eh veg ec y traa shen, agh hyndaa eh dou. Dooyrt eh, Nish cur lesh sheese y grider aeg dys lion, cur da feeyn purt, as lhig da lhie sheese rish tammylt. Shegin da eisht goll dy valley as goaill fea, cadley dy mooar as gee palchey, dy vod eh troggal seose reesht shen t'eh er chur gys y ghraih. Cha nhegin da tannaghtyn ayns shoh. Fuirree, agh rish shallid. Foddym toiggal, er beaynshter, dy vel oo boirit mychione yn eiyrtys. Eisht, cur lesh eh mayrt ayns dy chooilley aght dy daink eh lesh yn ovraid. T'ou uss er hauail y bio-oast y cheayrt shoh, as foddee oo goll thie as goaill fea, aashagh 'syn aigney ayd dy vel ooilley oddys y ve, shen myr t'eh. Nee'm insh t'ee ooilley tra t'ee slane. Cha bee ish graihagh ort veg ny sloo son ny va jeant ayd. Slane lhiat. Meer elley ass çhyndaa 'sy Ghaelg jeh Dracula, liorish Bram Stoker, as ta shin lhaih yn skeeal shen fastyr beg Jedoonee eddyr 6 PM as 7 PM ayns Claare ny Gael. Shen eh, ta shin er jeet gys jerrey yn earroo shoh jeh Abbyr Shen Reesht, as myr shoh nish, slane lhiu. Stashoon Nash'nal Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.